Tiprasa amsai thai jagauno hatai mura kusuk pathor tongo hnoi teiman thogya khayei kedekma bisi romoi teimaya ngei tongjajamani molsom twibaklai kami titi edisi haphango tipramotha phaimani yagulo munimung hatai kusugo tei bulbul khlai phunukgoi rikha edisi haphang obobai kamini lukurok belaina kha kupur hamjakmung tabukle teiman sinai hinei tongthoklaikha naitungdi soyakarui didi report jorani news Ambai ini ambai dinari hinai ini social media bisingke ini ma paika oke hai si dan belai sini sini dia lagi tangani ini nor bornra bisingke sekojak angkut twibaklai kami bila adibulum bisingke selayo kami oke kabang ma sarkar sangka haifano senor jago punukano ria Tabo Bortoman Sarkar Tongui Tongnai yang sawo waisake sawo edisi ni bukhar ofin satrungo waisake sawo pas talbani bagai Menteri Tonggamani ang sikade ofin satrungo engkai tabo kai sawo laptop te printer te buri nai ab hanai sawo boke laptop te printer te mang buri tongo kiaba public ni jinjal dia lengi tongmani the crisis ni tongmani abro ni pun sore kwaya abo sun khana nang yabo mung pura nang yabo sini am sainino korupsa menteri abo jokan sai manai tiaba toke hai si or khalai nunuk jangmani ke sini CM sar disi edisa hapangi sini CM Purnochandra bodalai kheno limited fund bisinga phano singa edisa hapango rang krei delai bisa limited tongmani ahai khano jono belai ke khai rukmani bisingte oh hatai kucuk belai hatai kucuk nahari yang nahari naika timpum siniti prai bisa থেকে 300 ফুট obahai timpum nagai tong tiaba ora hatai kucuk phano tini je gobang sarkar tai dogri phano or jaga khainani naya or jaga liar kurui eba kiba or jaga teiman thogya obahai nei borok khayang jongmani tiaba tini siam sani tai jongmani bisingte tini jeng or teimani mangkha abni bagai titi hapango balai hambai maya pharo abni loge tini CM sana pipeline hambai maya pharo tei tini bubagrani ideology tangoni bisingti no tini omhai khep kaham subiga mani tongo ane bagai aina hai hambai maya pharo tini titi hapang tei CM sana bising saye hambai maya pharo tini or jagawa nungnani tei ব্যবস্থা ক্লাই মনি bagai abni bagai hambai asli Hambai ini social media no hambai imani inte ini CM sar no bisa tulisungo dimakian no hambai mario omai ke wan sogia omai military kaina ni hinai ke sombok ongya hinai wan sumani like ini or antani loko ini public ini ke wan sumaya hain bagai tini jorate ane tini CM sar bai nahar mumbai ten ase jorat tini fuel ti coverage onga nibagi tin coverage ten apatot ten oro ten kai riman kha hain boy belai keno tini edc hapang te tini CM sar no belai keno mumbai